Noj qab nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg thiab tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws. Zoo siab hnub no los kuj rov qab tau los ntsib nej nyob rau hauv kuv Dab Neeg Hmoob channel no dua ib zaug ntxiv. Nyob li hnub me ntawm no ces kuj yog los tham txuas ntxiv txoj me dab neeg Vaj Keeb, ntu no kuj yog ntu xya kiag lawm thiab. Yuav muab tham txuas ntxiv ntu rau uas peb twb muab tham tso tseg los ntawd lawm. Yuav tsis tham ntev piav ntau, yuav coj caw yaum tag nrho tsoom phooj ywg thiab tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws, peb sib cog mus mloog Vaj Keeb ntu xya no lub sij hawm thaum pib mus kom txog rau lub sij hawm thaum xaus, saib kuv muab tham tau txawv txaus ntshai li cas. Ua tsaug. Sawv ntxov tshav ntuj li nrig, thaj tsam li 9 moos 10 moos ntawd, neeg zej zog mam li npaj nyias pais nyias teb zom zaws. Ces Vaj Keeb mas tawm tuaj mus ncig nyob rau ntawm tej ntug zos, ua cas muaj neev tsov tsuj log laij xwb. Ces Vaj Keeb saib saib, tej qho zoo nkaus tsov mus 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 du lug, ho tej qho zoo nkaus kuj tsis mus. Ces Vaj Keeb thiaj li rov qab rov loo los rau pem tsev pem no, los nrog tus txiv xeev laus sib tham. Ces Vaj Keeb thiaj xav tau ib lub tswv yim, Vaj Keeb thiaj li hais rau tus txiv xeev laus hais tias, Txiv xeev laus, yog muaj tsov li no, ces koj nrog kuv wb mus txiav ntoo, mus txiav xyoob coj los cuab nta npug nyob rau tom tej kab tsov, xoom tsov yuav los, thiaj yuav pab tau nej lub zos no na txiv xeev laus. Tus txiv xeev laus no thiaj li hais rau Vaj Keeb hais tias, Me tub, ua li koj hais los yeej tau kawg. Ces yog li txiv xeev laus thiab Vaj Keeb lawv txawm noj tshais tag, ces nkawd txawm npaj mus txiav xyoob, mus txiav ntoo, mus txiav tej tug xyoob ntev ntev kwv coj los txog ntawm tej ntug zos uas tsov mus mus tsuj neev taw log laig ntawd, ces mam muab hliav ntse ntse, ces mam muab cuab ua nta npuj thiab muab cuab ua ib co txaj. Cov txaj no ces nkawd muab ib co xyoob hliav ntse ntse, ces muab khi rau ib co pas. Ces thaum muab caws ces muab caws muab rub mus rau saum tej ntoo, ces mam li txo los kom chob tsov nyob rau hauv xwb. Qhov uas Vaj Keeb tau tawm lub tswv yim no, yog Vaj Keeb yuav tuaj tawm tsam nrog cov tsov nyob rau ntawm tej ntug zos no. Vaj Keeb yuav khiav los rau tej kab no kom cov tsov los kom mag. Yog li nkawd thiaj li cuab li no, ces txiv xeev laus thiaj hais rau Vaj Keeb hais tias, Me tub, es cuab li no xwb es yuav ua cas mag cov tsov no? Kuv mam li yog tus coj cov tsov tuaj mag rau cov no ntag txiv xeev laus. Yog li txiv xeev laus thiab Vaj Keeb nkawd txawm cuab cuab tau tiav hlo, muaj thaj tsam li 10 tawm rooj nta npuj li ntawd tas, thiab 10 tawm lub txaj li ntawd tas. Ces txog ntua rau hnub 23 lauj, neeg ces 3 moos los rau 4 moos no xwb ces yeej los tsev tag los kaw qhov rooj nti lawm xwb nawb. Ces nyob li hmo no lub ntuj nim qhov pib tsaus xwb lauj, tsov ces twb quaj nov mlig mloog mlig mloog nyob rau puag tim tej hav zoov lauj. Quaj li no zoj xwb ces twb hnov los khob khob tsev lauj. Thaum no ces Vaj Keeb thiaj li hais rau tus txiv xeev laus no hais tias, Txiv xeev laus, nej nyob hauv tsev na, kuv yuav tawm mus saib seb cov niag tsiaj los ntawd, cov niag los khob tsev ntawd yog dab tsi. Txiv xeev laus thiaj hais rau Vaj Keeb hais tias, Me tub, ua koj tsis tau as, cia cov tsov mam pais mag cov nta npuj wb cuab ntawd, lawv mam pais mag lawv xwb. Yog li Vaj Keeb thiaj li hais rau txiv xeev laus tias, Txiv xeev laus, koj tso siab rau kuv thiab, kuv yuav los pab nej lub zos no, koj tso siab rau kuv. Txiv xeev laus thiaj li, Ua li me tub, yog li koj tawm pais nraum zoov ua zoo saib na. Tab sis Vaj Keeb tawm, Vaj Keeb tsis yog tawm ntawm qhov rooj pais, Vaj Keeb tawm saum qhov muag tsev pais xwb lauj. Tawm saud pais rau saum ru tsev xwb lauj. Vaj Keeb mus zaum nyob rau saum txiv xeev laus lub qaum tsev. Vaj Keeb ntsia tuaj mus rau puag nram tej qab zog tej qaum zos, txawm hnov phob phob tsev los ntag na. Phob phob tsev los txog ntua ntawm txiv xeev laus lub tsev, ua cas ib tug txiv tsov loj li loj daj rhuv, luaj nkaus tib tug txiv nees ncaim ntag, txawm los khob nrov poog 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 ntawm txiv xeev laus lub qhov rooj, ib sab qhov rooj. Vaj Keeb thiaj li tib cuam yaj saum txiv xeev laus qaum tsev los poob thav nrov poog, ua cas yog ib tug tsov dawb paug. Vaj Keeb yog nyooj ib suab nrov mog no, ua nws tus tsov txaij tig tuaj ntsia kiag Vaj Keeb, ua cas ho tsis yog nws cov khub lawm, yog tib tug tsov dawb. Vaj Keeb yeej tsis tos ntev li ntag, Vaj Keeb cia li tib cuam ya tod los tib kaug kiag tus tsov txaij no caj pas, ua nws nti nti quaj tib suab nrov maub no ces nti nti lawm xwb, tuam tuam lawm xwb. Tab sis tus tsov Vaj Keeb los tom no tseem yog tus qhev tsov xwb, cov tsov ntawm no tag nrho yog muaj tsib tug na. Tus no tseem yog tus qhev xwb, ho tus thawj ces tseem lawv qab los tsis tau txog. Ces thaum Vaj Keeb muab tom li no, ces tuag tib pob lawm. Ces Vaj Keeb muab kwv kiag mus rau nram qab tsev taws. Ces Vaj Keeb rov qab maj mam txheev khawv koob los ua kiag Vaj Keeb lub cev qub, Vaj Keeb rov qab nce mus nyob saum qaum tsev. Ua cas zoj xwb tsam sim pom kiag ob tug los txog ntua ntawd, ua cas los hnia ntsuj ntshis ntsuj ntshis ntawm qhov Vaj Keeb tau muab tus tsov ntawd tom, los hnia txawm sib sib nyooj ngo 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 no ces Vaj Keeb thiaj li rov qab tib cuam ya saud los, tib plhaws txog ntua hauv av, poog! Vaj Keeb txia ua ib tug tsov dawb paug, Vaj Keeb txawm nyooj ib suab nrov maub maub ob suab li no. Ob tug tsov no txawm zam zis los rau Vaj Keeb, tab sis Vaj Keeb paub hais tias yog Vaj Keeb yuav tawm tsam ob tug tsov no, xyov Vaj Keeb puas yuav yeej, rau qhov ob tug tsov no los kuj luaj nkaus li Vaj Keeb thiab. Ces yog li Vaj Keeb thiaj li cuam ya mus lawm tom hav zoov lawm ntag. Ua nws ob tug tsov no thiaj li caum kiag Vaj Keeb qab, caum Vaj Keeb mus txog rau tom ntug zos. Vaj Keeb thiaj li mus dhau plaws ib rooj nta npuj, tus tsov los teb tsuj kiag ib rooj nta npuj txhais tej tus tsov quaj nrov maub tej chob tus tsov plab tshab plawv, ua ib tug tsov tuag kiag lawm. Ces Vaj Keeb mam li los nrog tus tsov thib ob ntawd sib tawm tsam, los nrog nws sib tog quaj nrov mlig mloog mlig mloog mlig mloog, los sib tom tsis tau pes tsawg teg xwb, tus tsov ntawd twb tuag lawm thiab. Ces cov tsov twb tuag peb tug lawm, ces tshuav ob tug xwb, tab sis tseem tshuav tus thawj uas heev tshaj plaws, thiab tseem tshuav ib tug es nrog tus thawj ntawd. Thaum Vaj Keeb nrog tus tsov nyob tom ntug zos no sib tog quaj nrov mlig mloog no, ces tus thawj tsov thiab tus qhev tsov es nrog tus thawj ntawd txawm hnov lawm. Ces nkawd txawm tuaj nyob rau tom ntug zos tuaj rau tom lub suab quaj quaj no seb yog dab tsi tiag. Vaj Keeb nyuam qhuav muab tus ntawd tom tuag kiag xwb, ua cas tos nco xwb tuaj kiag ib nthwv cua nrov vwg tuaj ntawd xwb, tshwm plaws ib tug tsov tseem loj zog Vaj Keeb thiab. Tus tsov daj rhuv, ho ntawm plaub caj dab ntxhov nphoov zoo ib yam nkaus tus tsov ntxhuav ntag. Ces txawm los faj lias rau ntawm Vaj Keeb, thiab tshwm plaws ib tug tuaj, ib tug luaj nkaus Vaj Keeb nyob kiag rau ntawm tus tsov ntawd ib sab. Thaum no ces tej hais lus rau Vaj Keeb kiag ntag, tus hluas, koj yog leej twg? Koj yuav tuaj txeeb peb kev nrhiav noj peb kev nrhiav haus los yog ua cas? Vaj Keeb thiaj li teb rau tus tsov no hais tias, kuv tsis tau tuaj txeeb leej twg li zaub noj, kuv tsis tuaj txeeb leej twg li dej haus, tab sis kuv yuav tuaj pab lub zos no, kuv yuav tuaj pab kom lub zos no nyab xeeb. Nej cov niag ntawm nej, nej yog leej twg? Ua cas nej ho los tsim txom lub zos no tag npaum no, los muab nyuj muab twm tom tag, tsis txaus ho tseem yuav los tom tib neeg li no thiab? Vaj Keeb hais li no tag nrho xwb, tus tsov ntxhuav no txawm nyooj kiag ib suab nrov mloog tag nrho. Peb los tom tsis yog koj teeb meem. Koj muaj chaw nyob kav tsij nyob, koj muaj chaw pw kav tsij pw, kav tsij khiav rov qab mog. Koj twb muab kuv peb tug kwv tij tom tuag tag li no lawm, kuv zam rau koj, kav tsij khiav mus. Yog koj tsis xav tuag, kuv yuav tsis khiav. Yog hnub no kuv tuaj txog rau ntawm lub zos no, yog kuv txov tsis tau nej, kuv pab tsis tau cov niam txiv me laj pej xeem sawv daws nyob rau ntawm lub zos no, kuv xum tuag. Thaum no tus txiv tsov ntxhuav, tus txiv tsov Zoob Vaj tsov ntxhuav no npau taws heev, nws thiaj li tib cuam ya tuaj, tib cuam ya tuaj, Vaj Keeb thiaj li tib npuag teb nws ntxeev hlo, tus me tam sim tib cuam ya tuaj thiab. Vaj Keeb rov qab tib npuag thiab ua nws ntxeev hlo tag nrho ob tug. Tam sim no nkawd ib leeg nyob ib sab, tab tom faj zias rau Vaj Keeb. Tus tsov loj thiaj li tib cuam ya tuaj tib kaug rau Vaj Keeb, tab sis Vaj Keeb ho teb pliav dhau plaws sab tod, tus me tam sim tib cuam ya tuaj tib kaug laib nkaus Vaj Keeb ntawm caj dab, tab sis tus tsov me tsis muaj zog npaum cas tos tsis laib Vaj Keeb to loj. Ces yog li plam plhuav, ces Vaj Keeb thiab tus tsov nkawd rov qab sib faj zog, ob leeg rov qab nyias nyob nyias sab. Thaum no Vaj Keeb paub hais tias yog Vaj Keeb yuav tiv ntev, ces ntshe tus txiv tsov laus no nws muaj zog heev, yog nws tom tau Vaj Keeb ces ntshe Vaj Keeb yuav tawm tsam tsis yeej. Thaum no Vaj Keeb thiaj li tib plhaw pais rau tom hav zoov lawm. Vaj Keeb yuav pais rau tom Vaj Keeb cov nta npuj tod kom txhawm rau qhov kom tus txiv tsov laus no thiab tus tsov no tuag. Thaum no tag nrho nkawd ob tug thiaj li tuaj caum kiag Vaj Keeb, tib plhaw tib plhaw caum Vaj Keeb. Vaj Keeb ces tib plhaw tib plhaw tib plhaw ua ntej. Thaum no tus txiv tsov laus caum kiag lawv Vaj Keeb qab, ho tus me zog ces caum kiag tus txiv tsov laus qab, yeej yog tuaj caum Vaj Keeb yam nkaus. Tus txiv tsov laus thiaj tib plhaw mus dawm kiag ib tug nta npuj, tab sis tus txiv tsov laus ho dhau plaws lawm tab tom tus tsov me los ncaj kiag. Tus nta npuj ntawd yog Vaj Keeb nkawd pais txiav xyoob los cuab, ces yog tus nta npuj thiaj teb tus tsov me plab tshab plaws ua nws dov lam ntawd. Thaum no ces tus tsov loj pom dheev, tus tsov loj cia li teg nres kiag. Thaum no Vaj Keeb thiaj li nres kiag, Vaj Keeb tig loo tuaj nyooj nrov rau tus tsov loj ntawd. Tus tsov loj los faj zis rau Vaj Keeb, tab sis tus tsov loj nws xoom xaiv Vaj Keeb tsawv lawm. Tus tsov loj kuj ntshai tsam plig zog Vaj Keeb ho tseem muaj ntxiab ntxiv thiab. Tus tsov loj no txawm ntsia tus tsov me no tag ces tus tsov loj cia li plhaw khiav lawm. Thaum no Vaj Keeb cia li pes raws tus tsov loj, tab sis tus tsov loj no nrawm heev, Vaj Keeb thiaj raws tsis tau, nws khiav pais rau puag tom hav zoov daj hav zoov dub lawm. Thaum no Vaj Keeb paub hais tias nws khiav pais deb lawm ces Vaj Keeb cia li tsis raws, Vaj Keeb thiaj rov qab los pw nyob rau puag tom zos ntawm txiv xeev laus tsev. Hmo no pw ib hmos, ntsiag to, tag kis pom kev ces Vaj Keeb mam hais rau txiv xeev laus hais tias, txiv xeev laus, koj mus saib tom wb cov nta npuj tod, kuj yog mag ob tug tsov nyob rau tod, ho ib tug tsov ces tuag nyob rau nraum zoov nraud, nyob rau ntawm qab tsev taws, nag hmo kuv muab tua rau ntawd. Txiv xeev laus thiaj li tawm tuaj mus saib kiag nyob rau ntawm qab tsev taws, ua cas tib tug txiv tsov daj rhuv luaj nkaus tib tug txiv nees nyob rau ntawm qab tsev taws. Thaum no tus txiv xeev laus kuj ntseeg tsis tau li, ces Vaj Keeb thiaj hais rau tus txiv xeev laus hais tias, txiv xeev laus, ntawm no tsuas yog ib tug xwb, ho nyob rau puag tom wb cov nta npuj tod tseem yog peb tug diav. Yog li Vaj Keeb thiaj li coj tus txiv xeev laus nkawd mus saib nyob rau puag tod. Thaum mus txog rau tom ntug zos, kuj yog tuag peb tug li hais, ces tuag plaub tug tsov lawm. Ces kuj ua rau txiv xeev laus zoo siab tshaj plaws hais tias muaj ib tug me tub me me muaj peev xwm li Vaj Keeb los pab tau lawv lub zos no. Vaj Keeb thiab txiv xeev laus nkawd saib tag peb tug tsov no tag, ces nkawd txawm li rov qab los. Los txog tom zos no, ces Vaj Keeb txawm hais rau txiv xeev laus hais tias kom txiv xeev laus mus hais cov neeg zej zog tuaj muab cov tsov no hlais, seb puas zoo noj li cas, yog zoo noj noj, ho yog tsis zoo noj ces kom muab cab coj mus pov tseg tom tej thiaj li tsis tsw tsw lwj rau lub zos no. Yog li txiv xeev laus thiaj li mus qw zej qw zos hais tias kom sawv daws tawm tuaj tsis txhob ntshai lawm, rau qhov cov tsov no Vaj Keeb twb muab tua tuag tas thiab twb mag nta npuj tas lawm. Ces yog li cov neeg zos mam li tawm tuaj saib seb puas muaj tseeb li hais. Thaum cov neeg zos no tawm tuaj tas, lawv txawm hais rau txiv xeev laus hais tias, txiv xeev laus, tus me tub koj hais tias nws tua tau cov tsov no tuag es yog tus twg? Txiv xeev laus txawm hais tias, yog tus no ntag. Thaum no cov neeg zos kuj plhom siab rau Vaj Keeb kawg nkaus hais tias Vaj Keeb yog ib tug me nyuam muaj peev xwm tshaj. Yog li lawv thiaj tuaj muab cov tsov no hlais, muab hlais qhov zoo noj ces coj mus noj, qhov tsis zoo noj ces coj mus pov tseg. Lawv txawm tuaj muab hlais li no tag, ces thaum yuav tsaus ntuj ces Vaj Keeb thiaj rov qab hais rau txiv xeev laus hais tias kom txiv xeev laus hais kom nyias rov qab mus pw nyias vaj nyias tsev kom zoo zoo. Tseem tshuav ib tug tsov, tus tsov ntawd xyov yuav los los tsis los. Ces txiv xeev laus thiaj hais rau cov niam txiv mej laj pej xeem sawv daws hais tias, hmo no nej rov qab mus pw kom zoo zoo li qub na, tseem tshuav ib tug tsov, hmo ntawd ho tsis tau mag ntas npuj, ces nws khiav lawm, xyov nws los los tsis los na hmo no na. Yog li thaum tsaus ntuj lawm cov niag niam txiv mej laj pej xeem sawv daws lawv thiaj rov qab mus pw liaj qhov rooj khov kho, nyias pw nyias vaj nyias tsev. Tab sis nyob rau hmo no Vaj Keeb kuj tawm pais nyob rau saum txiv xeev laus lub qaum tsev zov ib hmos, kuj tsis hnov ua suab sab los qhov twg li. Nyaj tej zaum yog tus tsov laus ntawd ntshai lawm. Ib hmos kaj ntug los yeej tsis pom los li thiab. Ces yog li nyob rau tag kis no, ces Vaj Keeb thiaj li los nrog txiv xeev laus tham hais tias, txiv xeev laus, kuv tsuas nyob rau ntawm nej lub zos no nyob li 15 hnub ntxiv, yog tsis pom tus tsov no los ces ntshe kuv yuav pais tsev lawm, vim rau qhov cov tsov no los kuj tuag tas lawm, tshuav nws tib leeg xwb. Nyaj tej zaum nws yuav tsis kam los ua cas rau nej lub zos no lawm. Yog li txiv xeev laus thiaj li hais rau Vaj Keeb hais tias, me tub, ua koj tsaug na, koj tseem tuaj pab tau peb lub zos no, thiab cov tsov no twb tuag tas coob li no lawm, yog tshuav ib tug li koj hais xwb, nyaj tej zaum nws yuav tsis muaj peev xwm los lawm. Yog li Vaj Keeb thiaj li nrog txiv xeev laus lawv nyob ntawm no tsib hnub, ces txiv xeev laus thiaj li muab ib tug nyuj los ua Vaj Keeb plig, thiaj li hu tag nrho cov niam txiv mej laj pej xeem sawv daws tuaj hais tias, zoo siab tshaj plaws uas muaj tus me tub Vaj Keeb no, nws tau los pab tau lawv lub zos no, tsis muaj tsov los lawm. Tab sis kom sawv daws yeej meem ceev faj, tseem tshuav ib tug tsov. Vaj Keeb tseem yuav nyob li 15 hnub ntxiv, yog tsis pom dab tsi tshwm sim ces Vaj Keeb yuav mus tsev. Yog li tag nrho cov niam txiv mej laj pej xeem sawv daws thiaj li zoo siab tuaj khi tes rau Vaj Keeb. Thaum no lawv mam li los rub lub rooj zaum sib tham, ces cov niam txiv mej laj pej xeem sawv daws mam li nug rau Vaj Keeb hais tias, me tub, tsis tau paub koj zoo, es koj npe ho hu li cas thiab koj ho nyob qhov twg tuaj, thiab koj niam koj txiv npe ho hu li cas, cas koj yuav muaj peev xwm tag npaum li no? Yog li Vaj Keeb thiaj li hais rau cov niam txiv mej laj pej xeem sawv daws no hais tias, kuv mam li qhia rau nej los tau kawg. Kuv lub npe hu Vaj Keeb no, kuv yog xeem Hmoob Vaj. Kuv txiv ces txawm yog Lwm Keeb uas nyob rau sab teb chaws Suav Tuam Tshoj, txiv huab tais Lwm Keeb ntag. Thaum cov niam txiv mej laj pej xeem lawv sawv daws hnov li no, kuj ua rau lawv huab hwm Vaj Keeb kawg nkaus. Lawv sawv daws thiaj pe Vaj Keeb zawm zaws hais tias, koj yog me tub huab tais Lwm Keeb tus me tub ntag los? Yog li Vaj Keeb thiaj li hais tias, nej sawv daws txhob pe lawm, tam sim no kuv tsis yog ib tug me tub huab tais, tam sim no kuv tsuas yog ib tug neeg pej xeem ib yam li nej lawm xwb, nej sawv tau. Yog li lawv sawv daws thiaj li los ua Vaj Keeb tsaug thiab hais tias kom Vaj Keeb nrog lawv nyob ntawm no. Yog li Vaj Keeb kuj hais rau lawv hais tias, Vaj Keeb tsuas nyob li 15 hnub xwb, yog tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim ces nyaj tej zaum Vaj Keeb yuav rov qab mus tsev lawm. Tag nrho cov niam txiv mej laj pej xeem lawv sawv daws kuj zoo siab tshaj plaws hais tias Vaj Keeb tau tuaj pab lawv lub zos no, muab plaub tug tsov tua tuag lawm. Ces nyaj tej zaum txij no pais yog tshuav tib tug tsov ib yam Vaj Keeb hais xwb, ces nyaj tej zaum nws yuav tsis kam los ua cas rau lub zos no lawm. Ces yog li lawv sawv daws thiaj li tuaj khi tes ib leeg ib txoj xov paj rau Vaj Keeb. Lawv kuj zoo siab tshaj plaws hais tias txiv huab tais Lwm Keeb muaj ib tug me tub muaj peev xwm li Vaj Keeb los pab tau lawv lub zos no. Ces yog li lawv txawm noj nqaij haus cawv li no tas, ces Vaj Keeb thiaj tau nyob rau ntawm lub zos no tau 15 hnub li hais tiag lauj. Kuj tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim, tus tsov khiav mus ntawd lawm nws kuj tsis los lawm thiab. Ces yog li Vaj Keeb thiaj li hais rau tus txiv xeev laus hais tias, txiv xeev laus, kuv zoo siab heev kuv tau los nyob rau ntawm nej lub zos no Tau muaj li kaum tawm hnub no, tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim lawm, ces ntshe kuv yuav hais rau koj, yuav qhia rau koj paub hais tias tag kis sawv ntxov kuv yuav rov qab mus tsev lawm. Me tub, yog koj tsis tau maj no kav tsij nrog peb nyob mus li ob peb hlis koj mam li mus tsev. Txiv xeev laus nyob rau tom zos los kuj muaj qa muaj num ntau thiab, ces nyaj tej zaum tus txiv tsov khiav mus ntawd lawm, nyaj tej zaum nws yuav tsis kam los ua cas rau nej lub zos no lawm, ces ntshe kuv yuav tau maj pais lawm. Vaj Keeb txawm nrog txiv xeev laus tham li no tag, ces yog li hmo no tus txiv xeev laus no thiaj pais hais rau cov niam txiv mej laj pej xeem sawv daws hais tias Vaj Keeb tuaj nyob rau ntawm lawv lub zos no tau npaum no hnub, ces tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim lawm, ces ntshe tag kis Vaj Keeb yuav rov qab mus tsev. Yog li tag kis sawv ntxov xwb Vaj Keeb tab tom npaj tau hnab, tab tom yuav mus tsev, ua cas cov niam txiv mej laj pej xeem sawv daws, lawv sawv daws txawm ib leeg ntim ib pob mov tuaj rau Vaj Keeb, thiab ib leeg ntim ib tug qaib tuaj rau Vaj Keeb, hais tias Vaj Keeb coj mus Vaj Keeb thiaj li tau noj taug kev. Tab sis thaum no Vaj Keeb saib lauj, lawv ntim qaib thiab ntim mov ntau dhau tuaj rau Vaj Keeb lawm, ces Vaj Keeb thiaj li hais rau lawv hais tias, nej txhob ua li nej, nej txhua leej txhua tus ces nyaj tej zaum uas kuv yuav tsis txais, tab sis kuv yuav txais xeev laus li xwb. Vim rau qhov hais tias kuv tuaj so ntawm xeev laus lub tsev, ces kuv yuav txais xeev laus pob mov xwb. Ces yog li cov niam txiv mej laj pej xeem sawv daws kuj tsis pom qab yuav ua cas thiab, ces Vaj Keeb thiaj li hais rau lawv hais tias, nej kav tsij nqa nej cov zaub cov mov mus rau poj niam me nyuam noj tom vaj tom tsev, vim rau qhov hais tias yog nej muab ntau rau kuv los kuv kuj noj tsis tag thiab, kuv nqa pais los kuj yog ev pais pov tseg xwb. Ces nej rov qab nqa mus rau poj niam me nyuam noj tom tsev nawb. Kuv ua nej sawv daws tsaug ntau ntau uas nej tseem pom kuv lub txiaj lub ntsig thiab. Nej tus txiaj ntsig los kuv yuav ris, nej tus txiaj ntsha los kuv yuav nqa. Vaj Keeb txawm hais li no no tag nrho rau cov niam txiv mej laj pej xeem sawv daws nqa zaub nqa mov tuaj rau Vaj Keeb ntim su. Yog li lawv sawv daws kuj hais rau Vaj Keeb hais tias, me tub, ua koj tsaug na, tsuas thov kom koj mus ntsib txoj kev kaj siab, mus nrhiav tau lub neej zoo xwb. Yog li Vaj Keeb thiaj li hais tias, ua nej sawv daws tsaug, ces Vaj Keeb txawm lem fias, Vaj Keeb txawm los tsev lawm lauj. Vaj Keeb txawm los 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 tau plaub hnub kiag xwb los tshwm plaws rau ib lub hav zoov loj li loj lauj. Thaum no ces kuj yog tsaus ntuj kiag lawm thiab. Vaj Keeb thiaj li mus nrhiav tsuag tsuag ib qho chaw nyob rau ntawm ib tsob qab ntoo, Vaj Keeb thiaj mus txo kiag Vaj Keeb lub hnab rau ntawd. Ces Vaj Keeb kuj txiav tsuag ob peb tug taws coj los ntsaub coj los rauv thiab. Thaum no tab tom tsaus ntuj kiag Vaj Keeb rauv laib taws kiag, ua cas txawm hnov lub suab tsov quaj nrov mauv nyob rau pem roob. Thaum no Vaj Keeb mloog tsis tau qhav, Vaj Keeb kuj siab me ruj rwg hais tias tsam muaj tsiaj loj, muaj tsov tej ntawd. Ces Vaj Keeb thiaj li zaum zaum ntawm qhov cub, ua cas txawm quaj los ze zus lawm. Thaum no ces Vaj Keeb paub kiag lawm hais tias ntawm no muaj tsov. Kuj muaj ib tsob ntoo nyob ze ntawm qhov chaw Vaj Keeb rauv taws ntawd thiab, kuj muaj ob peb tug ceg tiaj tiaj thiab. Ces Vaj Keeb kuj xav tias Vaj Keeb nce mus nyob saud, tsam pliag zoj ho yog tsov qus los, ces thiaj li tau luag. Vaj Keeb nyuam qhuav nce mus nyob kiag saud tu kiag li 5 nas this xwb, ua cas txawm nyooj nrov mlaub nrov mlaub los txog ntua ntawm qhov cub, tib tug txiv tsov daj rhuv hov ntawm caj dab tuaj ib co plaub ib yam tsov ntxhuav los tshwm plaws xwb. Txawm hais lus meej nriav rau Vaj Keeb hais tias, tus hluas, hnub no koj tuaj txog ntawm no lawm, koj yeej yuav mag xwb. Koj puas nco tau lawm hmo i koj muab kuv cov kwv tij muab ntxu tas lawm, zaum no koj tuaj thawj kuv lawm, kuv yuav muab koj ntxu kiag thiab. Yog li Vaj Keeb tau hnov li no, thaum no Vaj Keeb thiaj paub kiag hais tias tus txiv tsov no ces txawm yog tus uas khiav dim lawm. Ces Vaj Keeb thiaj li tib plhaw saum ntoo los txog ntua hauv av, Vaj Keeb yees ua kiag ib tug tsov dawb tab sis ho tsis luaj li tus tsov daj no. Ces Vaj Keeb txawm hais rau tus txiv tsov no hais tias, kuv xav tias yog leej twg no yog koj xwb sav. Thaum no tus txiv tsov laus no txawm nyooj ib suab, zaum no koj tsis muaj ntxiab lawm, Koj ces kawg sab, kuv yuav tsum ntxu kom tau koj xwb xwb. Yog li tus txiv tsov laus no txawm tib plhaw tuaj rau ntawm Vaj Keeb, muab Vaj Keeb mos kiag tuaj rau hauv qab, ua ob lub suab nrov mis mauv mis mauv sib tog kig kaug ua nws hav zoov yees lug, tab sis nyob deb zos lawm yeej tsis muaj leej twg hnov li. Yog li txawm sib mos ob peb teg li ntawd tab sis kuj tom tsis tau Vaj Keeb, vim rau qhov hais tias Vaj Keeb yog ib tug tsov me, tab sis Vaj Keeb nrawm heev. Vaj Keeb yog tsov dawb, ho tus txiv tsov ntawd yog tsov dag, tab sis ntawm nws cov plaub ntawd cov dab ces tuaj ib co plaub zoo ib yam tsov ntxhuav. Nkawd txawm sib tog sib tog li no tos mus lawm plaub tsib nas this, Vaj Keeb tuaj saud ib chim, tus tsov dag ho tuaj saud ib chim. Yog li Vaj Keeb xo tus tsov dag qhov twg los kuj xo tsis to, tus tsov dag xo Vaj Keeb qhov twg los kuj tawv li tawv xwb. Yog li nkawd txawm sib tog sib tog li no ib pliag nyias txawm plas plhuav nyias, ua rau Vaj Keeb los kuj sab, ua rau tus tsov dag los kuj sab. Ces tus tsov dag txawm hais rau Vaj Keeb hais tias, kuv yeej yuav tsis tso koj tseg, vim rau qhov koj tau muab kuv cov kwv tij muab tua tuag lawm coob leej ntau tus. Yog li hnub no kuv yuav tsum ntxu kom tau koj. Vaj Keeb thiaj li hais rau hais tias, nej yog neeg noj nyoos haus txias, nej tsis nrhiav noj tom hav tej hav zoov no xwb, nej cia li mus nrhiav tsiaj nyeg nyob rau tom tej zos, cia li mus tos neeg, lawv yeej tsim nyog tuag lawm. Yog koj xav tuag thiab ces kav tsij los, ho yog koj tseem xav muaj txoj sia ces kav tsij khiav mus. Yog li tus tsov dag no nws kuj tsis nyoo thiab, ces nws thiaj li los nrog Vaj Keeb sib tog ob peb teg ntxiv. Vaj Keeb los kuj nrog tus tsov no sib tog sib npuaj nrov pig poog. Tus tsov los kuj tom tsis tau Vaj Keeb, Vaj Keeb los kuj tom tsis tau tus tsov qus no ib yam nkaus. Yog li nkawd thiaj los sib tham, ces Vaj Keeb thiaj li hais rau tus tsov no hais tias, yog koj heev tiag, koj sim yees los ua neeg, kuv yees ua neeg, wb mam li sib tw tub ntsuj tes taw xwb. Yog li tus tsov no thiaj li hais rau Vaj Keeb hais tias, tau kawg, yog koj nyiam li ko. Tus tsov laus no thiaj li yees ua kiag ib tug txiv neej yawg laus hwj txwv kom nyos, ces Vaj Keeb thiaj li yees kiag ua Vaj Keeb lub cev thiab. Ces Vaj Keeb thiaj li thau kiag Vaj Keeb rab ntaj, ces tus txiv neej laus no nws thiaj li pais khaws kiag ib tug pas khaub, nws thiaj li muab tib co ua tau ib rab ntaj kiag thiab, thiaj li los nrog Vaj Keeb sib thav ntaj nyob rau ntawm qhov cub ntawd, ua nws txi taws liab vog, hniav ntaj hniav riam ces nrov nrib nreeb nrib nreeb cuag tsi xwb lauj. Nkawd txawm sib thav li no mus lawm thaj tsam li 50 rau caum ntaj los kuj tsis muaj tus yeej tus swb li thiab. Thaum no ces Vaj Keeb los sab, ho tus txiv neej yawg laus no los sab, sab ib yam nkaus. Ces nkawd thiaj li mam los zaum sib tham. Ces Vaj Keeb txawm nug rau tus txiv neej yawg laus no hais tias, koj lub npe hu li cas? Cas koj twb yog ib tug neeg, cas koj ho yees ua tsov thiab koj ho los tom tsiaj nyeg? Thaum no tus txiv neej yawg laus no mam li hais rau Vaj Keeb hais tias, me tub, yog muab piav los mas yog ib txoj dab neeg ntev heev, tab sis twb dhau mus lawm, kuv yeej tsis xav muab piav li. Tab sis koj ho nug txog lawm los kuv mam muab piav los tau kawg. Puag thaum ub kuv thiab tus txiv xeev laus nyob rau ntawm lub zos koj tau pais pab ntawd, nws thiab kuv wb yog phooj ywg zoo heev, tab sis nws ho ua lub siab tsis ncaj rau kuv. Wb mus tham hluas nkauj ua ke, wb yeej niaj hnub pais ua ke, kuv tham kuv ib tug hluas nkauj, ho nws tham nws ib tug hluas nkauj. Tab sis tom qab thaum kuv ho muaj hauj lwm, kuv ho tsis mus tham kuv tus hluas nkauj lawm, ces nws ho pais tham nws tus hluas nkauj, nws kuj tuaj yaum kuv thiab. Tab sis tom qab thaum nws pais tham nws tus hluas nkauj ntawd ces nws tus hluas nkauj ho tau mus yuav txiv lawm, ces nws ho cia mus tham kuv tus hluas nkauj. Nws txawm pais tham kuv tus hluas nkauj ces nws txawm dag rau kuv tus hluas nkauj hais tias kuv twb yuav poj niam lawm ces tshuav nws xwb, ces seb kuv tus hluas nkauj puas kam yuav nws. Ces nws cia li coj kuv tus hluas nkauj los yuav lawm. Nws yeej tsis qhia kuv hais tias nws yuav kuv tus hluas nkauj los ua poj niam, thiab lawv noj tshoob los nws kuj tsis hu kuv thiab. Tom qab no ces kuv mam paub hais tias nws twb yuav poj niam thiab nws twb ua tshoob tag lawm. Thaum kuv hnov li no, ces kuv mam li tuaj saib, kuv tus phooj ywg ntawd. Thaum kuv tuaj txog, ua cas ho pom kuv tus phooj ywg ntawd thiab kuv tus hluas nkauj ho pub pub qaib nyob rau ntawm qhov rooj. Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob li ntu xya ces kuv kuj muab tham coj los xaus tseg li no, es peb mam li pais sib ntsib ntu yim uas yuav los txog nyob rau tom ntej no. Ua tsaug.